peb xeem ntawv tas na. Nyob Mos Xab Tus Yaj na, xeem tas rau hnub no tim peb caug na, lub 7 hli 2020. Neeg ces los mus tsev zom zaws xwb lauj. Tsis muaj hnub rov qab tau tuaj kawm li, xeem tas li. Npaj mus tsev zom zaws xwb cov neeg. Tsis muaj hnub tau tuaj kawm rau hoo hiab Mos Xos li lauj. Tim no yog ob xab qub, lub tsheb nyob sab tim no.